Hey, y'all, come look at this. Rupsong, nangpilo chipu ke, lama ho, chonai de ne paisa pipo te. He Rupsong nang ho, viri nang mahang nar te plak plak na. Hello, welcome back to my YouTube channel. Ako non puthot ako. अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकल। Funny video nangvanpi thu-et lilo. Laso funny video ba nanglitum hedi ingnek pik anji lasi hedi la ingnek pik atum lo pulote aber comment box. ये क्या बात, ये क्या बात करता है यार? Box along ta nangpitha lapen hedi subscribe ta subscribe rinti ta tha de. Lason lang sulong verji aphan e ako neli ta nanglitum nang subscribe piverlo pulote ako neli ta lason video vanver pen ining chingsampo mati di. Jongsi nanglitum jongsi langchot pen subscribe krejatji pulote neli ta van ingtungpedetpo mati di, lasi subscribe tekang tha. A video bang aton te langthu nang ma. रुको जरा, सबर करो। Dak bang thao, pinso kilu, ta dun sene. ओह यार, यार ये कितनी औसम है। Pinso hajar adum lo nangke. Nang risomar ke buti kimu kecho-an si modetlo. Lasi osomar ta inut ta cholong hai thedet. ये क्या बात, ये क्या बात करता है यार? Nang putar ri kalili kalang lebe Karbi aron chelangni dolang pulo. Lam lo lata, ali ave ah. Amethang keman me apun chipon pisi. Kachelang nanglang do-olang puthulang. Non aningkan pho throk osomar inut ave pu chelongle, hijira lo nangke. La bang hedi mane amonit bang hedi earphone nam he 100 rupees vetho ama hedi, a headphone heno pen ma hedi ihin bang se vangpo, ihin bang se vangvepo mar hedi a headphone heno da mar hedi laso video lasi interesting pik laso video lasi nanglitum ta langtha. अरे भैया! A video bang hedi langmesen pulote hedi subscribe tekangpo pusi ining aklong pen ta ning chethelo, lasi subscribe rinti ta tha de.